Ok. Hoy estamos instalando este techo. Bueno, es una orilla nomás, una orillita curvo, y no vamos a usar en realidad no sé cómo se traduce, pero ni la shrinker ni la stretcher, bueno, en este caso sería shrinker, no la vamos a usar. Estamos usando estas tres herramientas: la pipe crimper, la que usan los que instalan los gutters, y vamos a usar esta también para hacer los pig ears. En el lado pequeño estamos haciendo laqueado sencillo de 1 pulgada. En el lado pequeño usamos esta negra sin apretarla mucho. Todavía aquí no se sienta en la curva, está en el aire. Entonces usamos esta pequeña para hacerla que baje más hasta que se acomode bien a la curva. Si se pasa un poquito y las puntas quedan levantadas, no es problema. Ahora en este lado ya usamos la 2, la de 1,5, y todavía no llega ni va a llegar. Entonces ahí es donde usamos la pig ears para marcarlo más abajo. Esta sí llega hasta el fondo y ahí baja, inmediatamente baja. Por eso usamos esta. Falta un poquitito todavía acá arriba, no se ha acomodado bien. Ok, ahora sí lo tapamos hasta arriba y empezamos a asegurarla. Tratamos de asegurarnos que por los dos lados, este lado y este lado, queden en el mismo nivel, ni una más alta que la otra. Se puede empujar un poquito más contra el techo, que vengan a la par las dos piezas hasta abajo, lo mismo. Ponemos la otra acá. Si es necesario, se le pueden dar unos golpecitos con un martillo para tratar de acomodarla y que sea lo más parejo posible. Ahora vamos a poner los clips al otro lado. Estamos usando clavos de 1 1/4 con rosca o ring shank stainless steel. De nuevo es laqueado sencillo, así de que, y lo hacemos todo para un solo lado. Una vez que la lata se forma, no va a ir a ningún lado. Ya la parte de atrás ya la hicimos. Ahí tenemos el hip. También es laqueado sencillo. Y tenemos todo eso para allá. Larguísimo. Nos falta aquí para el otro lado. Proceder a cerrar los clips. Proceder a cerrar esa lata. Primero vamos a hacer el corte acá de la orilla.
Y ahora vamos a cerrar la cima. Normalmente metemos la tonga y que tope en el lado pequeño, en el de 1 pulgada. Luego un par de golpecitos. De nuevo con la tonga para terminar de cerrar. Vamos a seguir para arriba. En el lado sencillo previamente le habíamos cortado aquí en ángulo un poquito. Entonces ahora aquí este lado lo cerramos también ya juntas, siempre en el mismo ángulo, y lo apretamos. Si queda un poquito panda la silla, pero después se la da, siempre se pandea un poco. Si acaso es necesario, pues se le da con el martillo y luego vamos a terminar de cerrarlo con el drip. Estamos ahí aproximadamente en 1 pulgada. Siempre es bueno usar guantes para no, por seguridad, por el metal y para no dejar mucha marca, incluso sí deja marca siempre, pero tratar de dejarlo lo más limpio posible. En esta zona ya se manchó porque le cayó lluvia, está muy sucio arriba, tenemos un techo de hule arriba, plano,
pero así es como queda usando esas herramientas. Hay otra manera de hacerlo, se puede hacer doble laqueado, pero lleva más tiempo, se ve diferente también. Ahí estamos.